Mi tenniḍ deg umeslay-ik, xaṭer Ɛebdelaziz Bouteflika yenna-ak tamaziɣt ur tettuɣal ara d tunṣibt, uma d akken ad tuɣal d tunṣibt, ilaq ad iɛeddi référendum. Est-ce que yeɛna Mass Ḥmed Uyeḥya ad yeqbel umdan d akken ad ivuṭi ɣef yiman-is ma existi? La, samḥ-iyi ad ak-d-iniɣ. Tura kečč ad teqqareḍ yenna-d, nekk ad ak-d-iniɣ acu i yexdem. Yak? Asmi yewweḍ, mi tekcem langue nationale di la Constitution, ur tt-isekcem ara Masinisa, ɣas d agellid-nneɣ ameqqran, ur tt-isekcem ara wayeḍ, tekcem-itt Ɛebdelaziz Bouteflika.